Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Janhi date 30 July 2026 a chu ana kingachat lou jeh in ti chu damlouna jeh in ahung kisunjom thei pon ahinla tuni a hi neokhat ahung kiphadom in hijeh chun tuni 31st July 2026 nin jong janhi thilsoh ho chu abanban in update hin bol u hitin. Tuni a jong itiham khat a update aum ahile nilhah langa ihin bol kit diu hintin. Meitei government in UNC ho akouna abol e ti ahin. Meitei government hin ipi bola UNC ho akou ham, ipi thu a akou ham ti ho hi het theina diuvin hin sei u hitin. Chule UKNA in Lunminlen Haokip ama jong hin aphat chenga power show bola ahilou va ahile gihna midang dang ho nasatah a suboi jing jeh in UKNA in ama chunga jong last warning ana peuve ti ho jong hi mu ahin. Hiche ho jong hi ihet themna diuvin hin sei u hitin. Tuletua igamsung, inamsung dinmun hi ivetna hile chun igam inam a dinga pan hala pen, genthei hahsatna um jongle amasapen a pang jing ho hi koi ham ti chu ihet soh kei u ahin, tuletua jong hi muntina economic blockade, Milong hon Kuki chate gamsunga tui vat khat jeng jong vat lutsah lou ding ti ahi nasatah a tohgon anei lai u ahin, ahinla hichea hi eiho Kuki nam sunga leader hon thulhuhna khat ahin nei uva, amahon igamsung uva economic blockade lhani val jen ihin bolkhum tauva ahile chun eiho Kuki chate jong mi maimai kihilou ahi. Hijeh chun counter economic blockade kibolkhum kit ding ahi. Amau jong, amau bol tobanga kibolkhum ding ahi, ti ahi thulhuhna ahin nei u ahin. Ahile hiche ahin neinauva hi tahchapa ho khatcha ijao pouve tina ahilou ahi. Ijao soh kei uve ahinla hoitah a panla ho hi ivetna hile chun minu te ahiloule tahchanu, nungah lailai jong, that lailai jong phatetah a pang uva, hita chu alhang alhanga kikhel uva, akho akho a duty apoh uva, insona khat cheh potdoh ding ti ahi thulhuhna aum dungjuia chu tua jong hi National Highway ho kikhah tana checking kibola, amahon ti chu kacha Naga hon eibol bangbang uva hi amaho gamsung jenga jong hi anchang chang khat jong lutsah lou ding ahiloule amahon neh le chah apoh le ho jong ahithei a le amahon eibolna bang uva hi bola, itobanga neh le chah kikham tana hile genthei hahsatna kitoh ham ahiloule mipin ichan geiya gentheina atoh ham ti pa chu hetsahna dingin tunia hi tahchanu hon pan ala uva, choi thei thei, jah thei thei ajah uva, lamlen ho atin uva, asun ajan umlouva, lamlen dunga thousi thouvai lah a geh uva, hita chu pan ala u hin, goju hen, daikai hen, nisasa hen, hahsatna kiti mongmong hi theiphalou tobang hela hi igam inam imakho diu ngaitona ahi. Tunia Kuki tahchanu hon nasatah a pan ala u ahin, hiche panlahna jal a hi keiho Kuki Channel Family Group in jong tohgon khat kahin nei uvin, igamsung inam sunga hibanga panla a amatonga pang jing, igenthei ihahsat ni cheng ule amahon a in alou don talouva, tunia igam inam a dinga akipehdohna ahi eiho group in jong panlau hite tia chu tunia hi Kuki Channel Family hon jong nasatah in kithopina bol dinga hi tohgon kahin nei uvin. Koi tobang apang nom i um uva ahile, hichea hi scanner ho jong akikoi in, aban le GPay number jong akikoi in, hichea hi ipeh uva, ipeh jou teng ule hichea GPay number a kona hi WhatsApp number jong um peipei ahin, hiche ho a chu ikithopina a pan ilahna screenshot ho chu ibol diu, aban le imin toh ihin thot ji diu ahi. Ajeh chu mi khenkhat in GPay mang jongle a GPay a amin chom ahivanga, ama achom ti tobang khat, amin chom ti tobang khat aum jin, hijeh chun jih khel suh khel aum jin. Min ho koi tabang hichea pan hin la ho hi, ani a update hung kibol ding ahin, nilhah lang jongle khatvei hung kibol ding ahin, hiche tengle chun namin iti kijih ding ham ti chu nangin nadei dan chetna nahung kijih a, nasumpehna screenshot pa jong chu nahin thot tha diuvin jong avelin kahin temin, hiche hi kihong sot lou ding ahi. Hapta kit chan bou kihong ding, hiche jou tengle chun nute ho pehdohna kinei pai ding ahi. Tunia igam inam a dinga panla tahchanu ho, pohnatna neiya igam inam hahsatna gentheina ho, pohnatna neitah a panla ho, kithopi theina chana kithopi uten. Tunia amahon lolhinna ahin chan uva, amaho panlahna jal a hi igam inam sunga genthei hahsatna ho ahung kilhap ma hijongle, en jong hichea pan ilah jal a chu kei jong panla khat kahi ti hi ikigel uva, tunia igam inam panlahna dinga hi alen aneo kahepoi, amuna um hihen, amuna umlou hijongle hen, tunia hi iumna cheh uva Kuki chanu, Kuki chapa kahi ti uva hile, panla soh kei leu hen, ithilbol inatoh ho jouse hi hung lolhing tei ding, Pathen in inatohna jouse uva vang eiboh ding ahi ti chu thumakai tobanga iga sei u hintin, tuhin abanbanin hilchetna khat hin nei leu hen. Hiche Naga Village Guard ho khat kithatna thum kitongkha ahin, chule sepai ho jong, Cobra ho jong hi mi ni kitongkha ahin, ahinla hichea hi Naga Village Guard ho khat athi jeh in, hiche Naga Village Guard pa athina jeh a hi, tua hi nasatah a Kacha Naga ho hin ajat jatna ama hi Village Guard maimai ahi, civil mi ahi ti ho tobanga hi alep mo ahin, ahinla organization jat chom chom in condemnation ahin bolna ho jong chu imu soh kei u ahin, amaho hin agel dan uva hi Kuki chate hin SoO mangcha a nasatah a tohgon anei u ahi tia amaho lunggel tobanga hi na ahin tohgon uva ahile tunia hi Center Force khutna ana mollim ahin, ahinla hiche Center Force ho toh kikaptona athipa nasan gei jong hi achunga justice um hen. Na, thingnoi tha a min atha ahin, ahinla amaho hin milham tobanga seiya, hichepa kithana chunga jong hi government in panpina pe hen, ahilouva ahile ama hi thingnoi tha a kithat ahin, hijeh chun government in achunga athat ho chunga hi action la hen ti ho chan gei jong hi demand abol uve ti ho jong chu mu ahin, Chandel Naga People Organization in jong demna sangtah ahin bolin, chule amahon aseina ho hi ivetna hile jachat auma um ahin, tunia hichea kikapto te hi alangkhat a gasei leng thingnoi toh sepai kikapto ahin, amahon kap hih hen lang le sepai hon akap lou diu ahin, ahinla amahon akap jeh uva pungkah khat le keh lang kikapto ahiuve. Hiche kikaptona a thi chu tunia hi min thingnoi ahi tia, government in phondohna nei jou nunga, amahon tunia hiche civil mi ahin, ahithei ahile, government, center government ahilouva ahile state government in ama chunga hi action la hen, na, athat ho chunga action la hen ti ahin. Hibanga min athat dinga thingnoi sumang dinga hung kitol Cobra ho chunga hi amahon action la dinga tohgon ho jong hi anei kit uve ti ho jong hi mu ahin, aban kitna chu, JTC, Joint Tribe Council Manipur hon, thuphon khat ahin bol uvin, hichea Naga Village Guard khat kithana chunga hi JTCM hin total shutdown ana bol ahin, emergency total shutdown ana bol u ahi, hiche ana phon pau chu achesa July 29, 2026 ni a chu phondohna ana nei uva, National Highway 37 jong hi nasatah a ana tin u ahin, ahinla hichea achesa 29 July a, total shutdown ana bol pau chu janhi a chu thuphon ahin bol uvin. Janhi a patna chu hiche, total shutdown kibol pa chu JTC in akiladoh tai. Ahinla hiche mi gup kithat ho, Kacha Naga ho mi gup kithat ho chunga hi justice aum nailou jeh in hichea mi gup kithana chunga UNC in blockade abol vang hi chelha jing nalai ding ahi. Ahinla hiche Naga Village Guard khat kithana chunga, Noney District sunga thilsoh jeh a JTC in total shutdown ana kikou pa hi akiladoh in, hijongle Kacha Naga ho mi gup kithana chunga justice um nailou, tuni chan gei a long jong kiladoh nailou ahin, hiche chunga UNC in blockade abol vang hi tuni chan gei a chelha jing nalai ding ahi, hiche hi um jing nalai ding ahi ti jong hi phondohna ahin bol kit uve ti chu iga het thei diuva iphon u ahin, hiche bana hi tua hi Manipur government in jong UNC ho hi talks nei dingin akou uve ti jong hi mu ahin, itobang thu ahin sei diu ham ti vang sei thei ahipon, ahung lhung ding 3rd August na, August tarik 3 teng le hin, Imphal a conference hall a pung 3 lah le UNC le Manipur government in hiche chungchang seikhomna anei diu ahi ti hi, thuphon mu ahin, itobanga hung kihou diu ham ahilou vai le UNC ho hin, blockade hi ladoh louva tuni chan gei a achepi bang uva hi ache jompi diu ham ahilou le government in, itobang assurance ahin pe a, itobang thupehna anei a, hiche blockade ho ahin ladoh diu ham ti vang chu sei thei ahipon, hijongle ihet thei diu khat chu tu le tu a hi, Kacha Naga ho jong che le vah le hi hahsa sa pa mau ahitai. Thinglhanga patna neh le chah ahin poh uva, phai sunga neh u ahin, tua hi thinglhang le phaicham kikomto thei louva, tha um kit ahitan, hijeh chun tua hi amaho phaicham sunga aum vang uva hi economic blockade aum toh ahile, thil le lo man ho hi tam lheh jeng ahitan, hiche na dinga chu amaho hin masanga, neh le chah ho hi thinglhanga kona an me ho ahin, ahin poh jiuva, hita chu phai sunga hi aneh jiu ahin, hijongle tua hi kikomtona ho hahsa ahin, lampi khat bou anei u ahitai. National Highway 37 la adei bangin ajang thei tapouvin, National Highway 2 la ajang thei tapouvin, ahile tu le tu a hi, hiche Salam Patong langa highway che pa khu, hiche pa bou khu amanchah uva tu le tu a hi, lamlha jing u ahin, masanga, Ukhrul a patna Imphal hi pungkah ni ham khat ahilou le pungkah khat le keh ham khat ajot u ahin, tua hi, hiche lang lampi a hi ahung uva ahile pungkah 10 val val kijot ahitai ti ho jong hi mu ahin, hilanga hi akikomto thei vang uva chu, nasatah a gentheina atoh uve ti pa chu, iga het thei diuva ihin phondoh kit u ahin, chule tu chunga igam inam a dinga pan gala a ahilou le igam sung inam sunga, tahchapa tahchanu hon, kichep golsehna langa lolhinna ahin neina chunga KSO Sadar Hills in tohgon khat ahin nei in, lopna neipeh ding ahilou le amaho, phachanna ahin neina chung uva, amahon lolhinna ahin neina chung uva hi kipahpi vetsahna a program khat gon ding ti hi tohgon ahin nei uvin, hiche hi ahung lhung ding 1st August 2026 Saturday nikho jing nikho le nei ding ahin, a time hi ahile pung 1 lah hi ding, pung 1 hi ding, amun ding hi ahile El Shaddai, Kanggui hi ding ahi ti jong hi mu ahin, hiche sponsor eibolpeh a ahilou le hiche tobang, tohgon a sum le pai senna ho jouse hi, Deputy CM Pi Nemcha Kipgen in abona amopoh ding ahi ti jong hi mu ahin, kipa um lheh jengin tu chunga mi tampin Kuki chate itobang ham ti hi, ahin hetnau hi ahung sang deu deu jengin, gal lang hihen, phatna lang hihen, setna lang hijongle hitia hi, Kuki chate vannoi leiset hetthei a ihung um pau hi alangkhat a chu kipa um lheh jeng ahin, tu chunga jong chu, Thangsanglen ahin, ahilou le, Lalvanghao ahin, Seiminsang ahin, ahilou le, Kikim ahin, amahon jong hitia chu igam inam a ding keu hilouva, Indian i nation a dinga jong hi kithang-atna tah khat tu chunga hiche tobang kichep golsehna a championship ho ahin lah thei ho bang hi Kuki nampi sunga dinga jong ana um jep jep lou tobang ahin, hijeh chun tuni a hi KSO hon hiche tobang tohgon hi neiya kilom ahi ti jeh a chu, hiche tobang tohgon ho hi amaho, thangatna ti ding ham amaho, lolhinna kipahpina program ho jong hi nei dingin tohgon ana kigong e ti chu mipin iga het thei diuva ihin phon u ahin. Chule masanga pat a kana seiyin, imasang uva hung lhung ding 2027 a hi MLA election igamsung a hung um ding ahin. Hichea jong hi Kuki chate phatecha a ikigot phat u ahin, ikigot sung uva jong hi khat le khat kikah a kiboina ahilouleh khat le khat kitohmona jeh a jat jat hung ging thei ahin. Hijeh chun kimagot u hitin, ahithei ahile tuchung MLA ho beh hi mipi deitel khat kiteldoh u hite. Masanga chu, MLA ho hi i thingnoi hovin ana tosot uva, ana lhendoh jiu ahin. Hijeh chun MLA hung kai u jongle MLA ho hin, koi ham atosot ho chu ahol uva, amaho lungbou ahol u chu mipi lung kihol talou, mipi ho chu iti gel uvam tile sum le pai a choh ding. Vote na kheh uva ahile insun khat na hiche che kibolpeh ding, hi sum hijat jat kipe ding, vote khat na hijat namu diu ahi tile mipi chu sum dei jeh a, lamkai ho bou sum dei a isei uva, tuni a hi mipi sum dei dan ihin sei diu. Mipin sum idei jeh uva, vote khat vei gakheh a chu ipi jong se chom dam, 100 200 ahilouleh 1000 2000 akimu le hun tah chu me adang kikhe jongle, sum bon kimu lou ding ati langa hi igel jeh uva, mipin sum le pai idei jeh uva, hiche MLA ho ahin, SoO noiya um ho ahiuvin, amahon sum le pai ihin peh teng uleh amaho deidei chu kivote ji ta chu. Hijeh a chu tu chunga genthei hahsatna itoh u ahi na. Hijeh chun mipi ho ilipdoh phat u ahitai, ikhahdoh phat u ahitai. Tuni a jong hi eihon idei, ingaipau, itundoh lou uva ahile chun, hiche tobanga SoO ahilouva ahile thalchoi hon asupport pot ikaisah uva ahile chun, MLA hon jong mipi ding agel khoh lou ding, mipi chu kakichohsa ahi, sum kapeh jousa ahitai. Ahinla eihin tosotdoh ho hi, ichan geiya kalunglhaisah dem ti ahi abol uleh tu chunga mipi kilel ahin, hijeh chun tua hung lhung ding 2027 beh a hi mipin idei dan u kiteldoh u hitin, MLA khat lhengdoh u hitin, hiche MLA ilhendoh pau chun mipi ahin ngaisahna dinga hi tohgon inei phat u ahitai kanam mite ho. Hijeh chun hoitah a lunggel inei uva, igamsung inam sunga ama hin mopo henlang hile, ama hi hung kaidoh henlang hile, kagam kanam hin semdoh thei inte ti ahin, eihon igel pau chu sum le pai igapeh a, sum le pai imu ahile, vote kheh ahile, akoi in vaihom jongle iti jeh uva chu tu chunga hiche tobang lamkai khat ilhendoh jeh uva chu, MLA itundoh jeh uva chu, tuni a mipin genthei hahsatna itoh u ahi. Lamkai kiti hi, MLA kiti hin term khat apoh ahin, kum thum kum li lang ahin poh tengle hin, igam inam a dinga itobanga hahsatna um hen, gentheina um jongle kimoh khel thei talou ahin. Hijeh chun phatecha in gel u hite, 100 200 in lunglut pou tin, igamsung inam sunga pan eilahpi thei political demand ibol tah uva ahile political leader hoi kilhen u hite ti hi kanam mite henga kahin tep nom ahin. Tuhin Kuki National Assembly, KNA ho thuphon gave leu hen, hiche thuphon ahin bol pau jong hi ivetna hile, ama le ama kikal dan a hi aumin, ajeh chu abul langa aseinau le achaina langa aseina ho hi hoitah a isim ahile, hiche hi tua eihon inam sunga ideilou pen u, aphungkai ahilouleh, nam sepai ahipouve, amaho hi, phung sepai ahiuve tia isei u, SoO ho hihen ahilouleh nam sepai ho idemna pen ho, hiche policy chu tua jong hichea hi achelhahpi jing nalai uvin. Hichea KNA hon ahin seinauva jong hi gave leu chun, Pu German jong amin phah uvin, SoO, UPF, KNO ho chan geiya jong amin phah u ahin, hichea hi gave leu chun. Hi amahon, hita chu Henglep, 57 Henglep constituency, hiche a jong hi, MLA pa Pu Letjamang Haokip ana tosot uvin, hiti kha titi, hiche na chungchon a chu. Tua hiche Henglep area hi Koima phungtum a um poi. Ahilouleh SoO, KNO ti ho hi ama phungtum a ahipon, Kuki mipi a ahi ti hi abul langa asei u chu. Phatecha asei u chu. Ahileh, anina a asei kit u chu ahileh, hiche Henglep area constituency a dinga hi Pu Mangboi Haokip, ama YouTube channel, Kuki History Channel ti a anei. Ama hiche Pu Mangboi khu het diu ahin, ama ngansena, ama hin hiche lang lhanga hi atet ding ahi. Hiche constituency a hi ama hi KNA in atet dinga ngamdetna akinei ti khat hi phondohna ahin bol u ahin. Ahinla anoi langa hi ivet na hile aseinauva hi, hiche Pu Letjamang ho ahin, ahilouva ahileh tua Pu Mangboi ahin, amaho phungkai, hiche constituency hi, hiche ho phung a chu ahi, hiche a ahi ti ho hi asei kit u hi chu, hiche ho hi, tua hiche ho tobang seina phat ahipon na. Inam sunga akideilou pen khat jong chu hiche hi ahin, eiho hin mun khat constituency a Haokip ho hatna, Vaiphei ho hatna, Paite ho hatna, ahilouleh Hmar ho hatna ti ho, hitia aphungkai a isei pau hi inam sunga kitohlouna khat ahin, hijeh chun ahithei ahileh hiche tobang bol dau tin, ahithei ahileh hiche second sentence a asei tobang uva, tua hiche area, Henglep area a chu, Henglep constituency a hi KNA in Pu Mangboi Haokip ama dinsah dingin pha akisai tileh kichai jeng hi chu, ahivanga athu asei dan ho hi ivet na hileh, hiche gamkai chu amaho clan ahin, amaho, ama hi hiche toh belong ahin, Songtha ho ahin, Phungsong ahin, hiti clan ahin, hiche ho tulai sei phat ahipoi, hiche ho nabol uva ahileh imacha namu lou diu, nangho jong imacha hi dih lou ding nahiuve. Ajeh chu tua MLA pu hon hiche ho chu asei lou ahi mo a, ahin tosot doh ho, SoO ho bou chu alung ahol uve. Mipi lunghol sangin amaho in tosot doh ho joh chu alung ahol uve ti thu ahin, amaho, amasa ho hin aphungkai kisei lou ahin. Tunia eiho hi thil khat isei uleh aphungkai, ama clan, ama phungson, hiche ahin, hiche area a ama hat ngai ahi, hiche ho bol pou te kanam mite ho, hiche ho ibol lai seuva hi inam sunga kitohmona um jing ding ahi ti chu iga phon thei u ahin, aban le tuhin UKNA hon thuphon khat ahin bol kitna khat u ga ve leu hen. Lunminlen Haokip. Na, Lunminlen Haokip. Ama hin hita chu SoO agreement dan noiya um ahin, SoO dan palkeh a mi iti sei dinga gihna anei ji ti ahin, hiche va jong hi ga ve leu chun nam pasal khat tha dia hem le thal pum a, achalona gih le kitomna aneina chunga last warning akinei jin ahi ti warning apeh u ahi chu. Ti chu eiho hi, eiho le eiho sung hi iboi uvin. Na, alangkhat na hiche eiho ihina pau, ithalchoina pau hi eiho sunga kisona ding ahipon. Imi isa kithang-atna ding, imi isa han theina ding ahilouleh, imi isa venbit theina dinga thal ichoi u ham ti ahileh, eiho hi alangkhat langa hi eiho le eiho chung bou a show off na imang uvin. Ibol ding dol bol talouva, eiho le eiho chung joh a hi ihung thahat jiuvin ahileh, hiche hi inam sunga khel dinga deium tah avel avel a jong ana kiphong ahin. Ei le ei kikah a, tua jong hi nupa kikah hitah tah, in mun chungchang hitah tah, gam le gam kikah hitah tah, hiche boina ho jouse a jong hi thalchoi ngen in thu tan ta chu. Athutan ding court um a, ahilouleh amiman ding police um a. Hita chu a rule um soh kei ahin government dan dungjuia. Ahivanga tunia eihon all in all a, hita SoO noiya um thalchoi igamsung uva thalchoi ho ijakai pehdoh pau hi, hiche ihung kikum ji pau hi aphatmona tah khat ahin, inam sung u khangtou hen. Igamsung, inamsung hi mi a sanga hoijo hen iti uva ahileh, kanam mite ho, i system pau ikhel u angai ti chu iga phondoh thei u ahin, mi tampin ipi bola Lunminlen Haokip chu gihna kibol ham ti ho jong chu iboi mai thei u ahin. Ama hin agreement dan palkeh a, nam sepai ho hihen ahilouleh khosung veng sunga hita chu mi khenkhat hi thalpuma gihna hiam le thalpuma gihna jat jat ana bol ji jeh a chu UKNA in achon dan hi akidei poi, hijeh chun hichi tobang avel bol lou dingin tepna akibol e, last warning akipe e ti chu, ihet theina diuva iga phon u ahi. Aban le, Deputy Commissioner Tengnoupal in jong tu le tu a thuso ahin bolna, janhi a thuso ahin bolna a chu ahile tu le tu a medical staff ho hihen medical officer ho hijongle temporary a akitousahna muna kona hung kinungle a, ama posting na ding lekha order amu dungjui a ama posting na muna chu natong ta dingin jong, DC pan jong hetsahna ahin nei ti chu iga phon kit u ahin. Abana hi emergency notice ti ahin. Hichi emergency notice hi ga ve leu chun janhi thilsoh ho chu imu diu ahin. Eiho ichennau hi phaicham ti jong leu hen, khuti tah a phaicham umlou hi, Lamka ho bang chu ivetna hile, khuti tah a tui lena mi thina ding jong um behseh lou ahi. Na, Meitei ho gam khu ahile chun, tui aletna hijongle akum akuma ikhat jeng ahin. Ahivanga chu, eiho a chu khuti ahipon, apungkah a ga let thei jong hi behseh lou khat ahin. Ahinla, i society chen dan u, i kivaipoh dan u ahoilou jeh ahilouleh, i kho chen dan, i veng chen dan, eiho i kisuhtheng lou jeh uva, hichi tobang thilsoh ho hi um ji ahin. Eiho hin go juh teng jongle, ni asat teng jongle, iti nen ho hi i pai diu ham, hoilai a pai ding ham ahilouleh, vakam chu ganeh lou ding ahi ti ho hi ihe ji pouvin na. Khenkhat chu vakam koma, vadung koma in asa ahi jongle, a vadung chu ganeh teitei, ganeh teitei ti ho jong hi kibol ahi. Engsetna ti ding ham, ahilouleh papsetna ti ding ham, hichi ho lungthim inei uva. A vadung chu a vadung tia bol ding, achena ding dol a chesah ding, hichi ho ibol lou jeh uva. Eiho, tunia hichi thilsoh emergency notice hi um ahin. Hichi jong hi Koitelui Area Youth Association in ahin phon ahin, vangset umtah in tahchapa khat, hita chu tuiyin ahin lhoh tah jeh chun, hichi amudohna dinga aveng ding ho, hichiva hi kigolna ahin bol u ahin. Hichi ho hi ivetna hile, thinglhanga jong hichi tobanga, eiho Kuki chate tuiyin eiga lhoh lhoh jeng pa hi ivetna hile, imitmona khat u jong ahin. Igamsung u hi tui len ding dol jong ahipon. Ahinla tua hi mi ihung tam tauvin. Masanga tui neocha cha lonna ho jong chu tua hi kiven phat u ahitai. Ipi jeh ham tile masanga lhang ho ahung long ho jong chu, leiyin achop lhum jouvin. Ahinla tua hi mi itam tauvin, in atam tan. Nen ho ahin pai uva ahile, nala ho ahung block teng le hin tui hi ahilou lang langa ahung lhai teng le hichi tobanga boina um ahin. Lamka khopi jong hi tui neo khat ahung ju, go neo khat ahung ha ju thim ahi jongle, pungkah khat sung seh seh a jong hi mi ijat ham khat kipoi ahin. Ahinla hichi ho jong hi asemphatna ding tuni chan geiya hi koiman ingaito lou, vengsung development fund hung ho a jong hichi ho hi boltuh thei ahin, ahinla boltoh louva tunia amollim i um um jeng pau hi ivetna hile, phamo kisan, inam sung uva ahilouleh iveng sunga authority mopohna nei hon hichi lang side hi phatecha a iboltup diuvin avela ihung kitem kit uvin ahi. Hichi chan chu tuni Kuki News mangcha a igamsung inamsung umdan le ikivaihop dan ho iga het them theina diuva ihung kihilchet theinau hichi chan chu ahin, tuni Kuki News in ve ahin ngailho jouse nachung cheh uvin kakipah in, tunia igam inam a dinga panla ho dinga avelin gasei kit leng, hichiva tahchanu hon tunia igam inam vengbit dinga pan alahna chung uva koi tobang kithopi nom ho jousen hichiva GPay number kipehna ahi, panpina nahin bol jing thei u ahin, hichiva panpina hin bol ho jouse hi Kuki Channel in, Kuki Channel family hon WhatsApp group khat akinei in, tu chunga panla ding hon jong, panla ho jouse jong hichi group a chu hung ki add ding ahin, ahinla koi tobang, Hiche va jao louva, keini add no ti ahile chun koima hiche Kuki Channel Family WhatsApp group ma hi koima ki add lou, itobang thu kisei ham ti ho jong hi mun danga kipodoh ji lou ahin, hijeh chun ahithei ahile nang jong tu chunga pan nalah ahile hiche hi Kuki Channel Family WhatsApp group ma najao theina lampi khat jong ahi ti chu achaina kheh a iga sei thei uvintin, tuni Kuki News hin ve ahin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.